West Karbi Anglong Men Arong along Karbi Riso Nimso Club ningkan 50 kechok alir alon pen katalon pon. Bangso along Karbi traditional game pen danglok ason ason kachepate padopon pusi Jonasing Rongphar pen birta nanglo. Nanglitum ta longlo, chehoklo, nanglitum ta ako pa-an sose pachethang thunang. Nelitum ta dak rong kedo kethak that, non ako kethang kesung ave, ako ning karong aje pensi do, ako la pini lason a-program kebi long abangke nelitum ta ning chehokdun olo. Para la-an sose ako akethe akethe program bi unji, bi pon thekji aphansi riso ejang atum aphan ta kachehoklo, ako pa-an sose pa-un thunangpo, pu alam anchot alo ya. Labangso arong along pini aningkan 50 lo, lapen kedamtang an la, pini lason a-tribe, lason kaprek kaprek ajati atum ta labangso arong along do-ik ma? Kaprek kaprek ajati abangke non ako abangke avelang he, avelang mane hala pu nathu asapso do he, do sita dak la netum arong along amat abangke avelang non ako ke. Amat non netum ansi dobomlang, ining karong aje pensi lapusi parbomlo, dobomlo, chingkibom, chethambom, thang kesung ave. Nelimen Elina Terangpi pu. Kacherapdun mane dak arong amekar lo nelitum ke, lapusi cherapdun chetodunlo. Ajirpo atum aphan, aphrangsi nelitum Karbi Riso Nimso Club ahin pen nanglitum aphan suri suri ning kangsam akardom pajirlo. Lasi atumi 21 pensi nelitum labangso program dengponlo, pini an, pini kapejutsi lo, rat ameipi ta pini amatlo, lapente patumi ke nelitum 21 arni abangke nelitum session do. Session, lason a-session si nelitum pamanponlo, je dak Karbi Riso Nimso Club, riso ejang penang do, amat laso ariso ejang atum pen kachepere amei, nelitum pen patumi arni kangthim abangke, laso kachingvaipon amei abangsi padoponlo. Lasi pini abangke non tame sport ajahak sport event mukha padobomlang, jutji dokdoklo, lasi pini abangke lalo sports akhela ke lasonsi padoponlo, ilitum Karbi at laso traditional sports kengdongdang kedong pen chenglok, sansuri kachingdoi di, lahoi lo, lapente lahoi munungve anonta la cultural program sitame nelitum pen kithikpon do. Amat laso cultural program along abangke la traditional la ilitum Karbi fashion show. Di traditional laso Karbi fashion show sitame do-i, pendeng sumpot chepate pen chenglok. Lahai khela kachepatepon along labangso arong atum ansi chepate chot ma mate kaprek arong pen ta vang-iklo? Labangke kaprek kaprek arong pen bang vangji mene munungve laso lunkan amalin dokok apot labang non abangke nelitum pen than thekthelang setame rong isi a-youth mate laso riso ejang atumsi pini laso along abangke chepate ponlo. Ni an apharman si ladak paman pon. Ni apharman. Patumi pen pini, 21 pen pini ke 22 lapulo. Nangli men chethan ik dak. Neli men ke Bodon Sing Timung, amat neli dak arong arat along amekar. Amekar. Tangte kechengsi pini nelitum Karbi Riso Nimso Club mate KRNC pining aningkan an ningkan phokep mate Sertalin aningkan nangkelelo. Lasi laso Sertalin katalon along nanglitum media korte aphanta ning akrong kardom nangpiklo. Pen ke nelitum kechengsi 1971 halaso aningkansi Karbi Riso Nimso Club amahang nangtheklo. Halaso ahut president kechocheng non ilitum pen chekak arju dinglenlo, alangli arnam arni plak namtanglo, alangli men Ramsing Ronghang. Pen ke laso angbong kedo ik-olo, president secretary lasonsi nangchari bom, nangklem bom, vangbom vangbom, pining an ke la Sertalin aningkan nanglesi. Laso aningkan abang ke kopai me pusi pu-i, neli pen chenglok, pen la Karbi Riso Nimso Club laso nangkachari, alangli president akehai Jitul Ronghang. Lasi laso amei abang ke nelitum kadokave sarpi sarpo, riso ejang, kethe kere do-an pen nelitum chingrum chingvaisi laso amei abang nelitum pini arni bipon long iklo. Tangte kedamtang arni la ningkan phokep nangplengple aphrang kedo labangso arong lo kopine ason kasiksak lahai alam aphuthak nanglitum pachinidun. Lalo, la ningkan phokep angbong pu sitame arong abang ke arju dingpiklo. Prai ningkan pharo hini, ningkan pharo kethomsi keplengpo. Nagaon pen dak men miji mate men arong establish rappetlo, seng rappetlo pusi bang neliphu neliphi atum bang nangkethan kang ateng ke. Amatsi sitame lason kachingri thek laso arong men Timung arong nelitum angbong thang ining kache-oi, kachechok kachetheng laso ahormu ta ave pen chingripik pen la club Karbi Riso Nimso laso along meiphu pen chenglok, dun meiphu pen chenglok, alanglitum along kacherapdun. Laso ningkan angbong an sitame lason kacharbo nelitum thekpon longle. Tangte labangso arong kopi a-constituency ne kapuri? Labang ke 7 nong Kopili constituency. Constituency. Labangso arong along lason pini political pen pini lason kachiri lason do ma? Ante nangpachinidun tha. Pini akerap. Imphal pen kevangbom a-truck AS25 EC 5001 a-truck Rongkhilu pen Manja atovar adak ahirin tranrak pen kachingkoi. Labangso motor koson pensi kachingkoi longlok ma laso alam aphuthak katevar abang mate driver Sosar Ali pen nangkachethandun ateng ke tovar along thengpi achet kekoicho ajoksi gari slip det pusi alangli pherangke athengno nangchethandun. Manja pen nelitum apherangke Junison Rongpi report, TK News. Dumper আহি গৈছে। মানে মই সুধিব। কেনেকে মানে তাতে আগত টাৰ্ণিঙত গাড়ী এখন বেয়া হৈ আছে আৰু ইফালৰ পৰা ডাম্পাৰ আহি আছিলে, যে গাছকেইটা ৰাস্তাৰ মাজত আছিলে, যে মই টাৰ্ণিং ল'ব নোৱাৰিলোঁ, গাছকেইটাৰ ওপৰতে উঠি গ'ল, গাড়ীখন পাল্টি মাৰি দিলে। তো ক'ৰ পৰা আহিছে গাড়ীটো? গাড়ীটো ইফালৰ পৰা আহিছে। হা? ইফালৰ পৰা আহিছে। আৰু ক'ত যাব? ডিমাপুৰ? এতিয়া গুৱাহাটীত যাব। যাব। আৰু কিবা চামান আছে নেকি? এতিয়া চামান খালী আছে। ইম্ফলত আনলোডিং কৰিছে। মানে টাৰ্ণিং হৈছে ইয়াৰ গছ কিবা? অ, গছকেইটা মানে ৰাস্তাৰ মাজতে আছিলে আৰু গাড়ী এখন বেয়া হৈ আছিলে টাৰ্ণিঙত। কিবা ইনজিউৰ হৈছে না হোৱা নাই? এতিয়া হেণ্ডিমেন দুখ পাইছে অলপ, মই দুখ পোৱা নাই, অকণমান ভৰিত দুখ পাইছোঁ। গাড়ীৰ মালিকটো কোনে আছে? গাড়ীৰ মালিকটো গুৱাহাটীত আছে, পৰম সিং, পৰম প্ৰতাপ সিং।